Felly dwi am dangos i chi sut i wneud pwdin rili syml o'r enw Clafoutis. A dyna ni'n mynd efo cam wrth gam, a dyna ni'n cychwyn efo'r batter. Mae o'n cracio 2 wy mewn i fowlen cyn ychwanegu 2 llwy fwrdd o siwgr caster. Ac 1 llwyd o flawd, heb anghofio pinsiad holl bwysig o halen, o Sir Fôn wrth gwrs. Yna mae'n wisgo'n dda fel bod y lympia blawd gyd wedi diflannu. Cyn toddi menyn yn araf mwyn creu beurre noisette. Mae'n ogla yn amazing. A be da ni angen cofio na olew ydi menyn a fod hi'n chwilboeth. A mae'r wyliau yn coginio yn sydyn ofnadwy. So da ni isio tollti fo fewn yn araf bach. So dyna ni. Nesa, mae Richard yn ychwanegu 75 ml o lefrith a'r 1 faint o hufen chwipio i'r sosban ac yn ei gynhesu. Yna mae'n ychwanegu'r gymysgedd yn araf i mewn i'r wyau. A'r cam olaf, sifio'r cyfan i'r jwg a'i adael i oeri wrth baratoi'r padelli. Mae'n brwsio'r menyn ar y padelli mwyn stopio'r clafouti rhag sticio. So, dwi am pitio digon o cherries i hollol cyfro'r pan. Ond, dydw i ddim efo cherry pizza. Blaw bysedd. O ydych chi angen neud ydy mynd trwy'r slits yr eich fatha tîn. Rwy'ch eich bus i fewn. A wedyn, just agor o. Gael y garreg allan. A dyna ni. So, mae gennau reol yng nghegyn ni ydy, os ydych chi'n manage o gael 3 carreg neu fwy, mewn batch o rhywbeth i wneud efo cherries, wel, da chi ddim yn apprentice i fi dim mwy. Ac os ydych chi'n credu fi, jyst gofynnwch i'r apprentice dwytha, sydd wedi bod yn golchi pots yn y stafell te ers fi ffeindio 3 carreg. So dyna ni. Ond, mae gennau un elfen arall, wneud jyst fynd â hwn i byd wahanol, sef tarragon. I fi, mae cherries a tarragon hefo'r un fath o berthynas as gan siocled ag oren. Mae'r aniseed jyst yn rhoi cic anhygol i'r cherries. A be dwi'n gwneud ydy jyst am blendio peth i fewn i'r batter yma. Ar ôl i Richard gymysgu'r tarragon i mewn i'r batter, mae'n tollti'r gymysgedd yn ofalus gan sicrhau nad ydy'r ceirios yn cael ei gorchuddio. Yna, ei mewn i'r popdy ar 180 gradd am ryw chwarter awr. Dwi jyst am gorffen nhw off efo mymryn bach o golden granulated sugar. Fysa Dyma'r yn gweithio'n ffain hefyd. Cofiwch mae rhan fwyaf pwdin yma yn sur. So, da chi angen yr felyster yma. Mae Richard yn rhoi'r clafouti dan y grill am chydig eiliadau mwyn caramelaiddio'r siwgr, gan fod yn ofalus i beidio llosgi'r ceirios. Ac yna, un elfen arall, llwyad swmpus o hufen ia. A gan mai Rysáit Holt ydw i, allai'm helpu fi hyn, ond celebratio'r pwdins efo mymryn o gold leaf. A swn i'n syrfio hwnna mewn unrhyw restaurant. Michelin star na beidio. Oh my god. Ti'n gwybod beth yw? Mae fatha cymysg o crempog, Yorkshire pudding, pwdin bara a menyn, i gyd efo'i gilydd. Wedyn ti fo'r cherry, a'r aniseed o'r tarragon, a'r vanilla, a'r crunch o'r granulated sugar. Mae hwn yn amazing.